Selamat pagi. Tung. Apaan lagi? Mana tuh pasnya? Udah pakai koper aja. Koper apaan sih, emang mau dieksekusi? Orang ntar gue juga balik. Kok nggak terang ya, Nay? Pakai koper aja, kayak mau naik pesawat. Daripada modal beli tas lagi. Wah, kerngidang sih gak nama. Deh, ayo lepas pampers yuk. Ayo buruan. Mana? Cium dek. Mana anak? Ya Allah. Udah, gue mau jalan. Ya, udah cepetan, ayo buruan. Selamat pagi. Hari ini ya jatuh HP gue. Hari ini kita mau jalan-jalan Ayo buruan, jangan bercanda mulu. sama Ko Ahong. Hai, selamat pagi. Kali ini gue bakalan beraktivitas perjalanan dan cium dulu dek. Salim papa mau enggak? Papa mau kerja. Mana? Doa. Udah ya. Papa tinggal. Sekarang papa kerja dulu. Pesan sekarang. Iyalah. Misalnya sekarang tuh tapi gue belum naik ojek, belum itu loh. Belum apa namanya, belum pakai sepatu. Jalan dulu hari ini. Papa dijemput sama Om Boy. Kamu itu naik, lihat WA, Bu. Kita jalan-jalan dulu. Pintu tol ya, Tung ya. Pintu tol Kebun Jeruk. Dia udah ada WA nggak Pak Ayan? Nggak ada. Ya udah sih, biarin aja, yang penting kan dia ini. Nunggu aja di sana. Penting kan kita nunggu aja. Siap-siap dulu. Ini yang mana, Tung? Gerbang tol Kebon Jeruk 1 apa Kebon Jeruk 2? Kebun Jeruk 1 mana sih? Nggak Nggak ngerti tahu. gua. Coba tanya Lia yang sering naik Gojek. Ya. Kamar mandi dia. Satu kali ya? Satu kali dah. Ya kali dah. Nasi goreng GM ya. Udah, komplit dulu sampai. Kopi habisin tuh. Si Panjang ngerokok tuh. Enggak. Tuh, orang mah. Udah stop. Dulu sana nggak bisa ngerokok. Dia mah kaya, nggak ngerokok. Ya Pak Bupu jadi justru yang nggak kaya kudu lewat blok. Bego. Kita nggak ngerokok jadi apa coba? Aduh, mah.
Udah belum? Ya, kamu aja belum pakai sepatu. Pagi. Udah, Hai. Kenapa? jalan-jalan dulu. Ih, jalan-jalan. Kamu mau apa? Enggak, Bude, ke Cirebon. Jalan dulu hari ini. Naik Gojek. Aduh. Bude, jalan dulu Bude. Bang, atas nama Ari bukan? Ari ya? Iya. Kalau mau tol pintu 1 tuh yang seberang sini apa yang seberang sana sih Bang? Yang deretan Siloam? Yang ke arah Cikampek sih pokoknya. betul ke Cikampek. Heeh. Ke arah Kampung Rambutan maksudnya. Ya, Ke arah pokoknya Jakarta ya. ke arah Jakarta ya. Berarti yang di sini ya. Tol 2 berarti. Itu Dol 2 ya. Ya udah enggak apa-apa lah. Pakai helm enggak? Nanti aja deh. Mau ke Indomaret dulu sebentar. Hah? Oh. Kalau pintu tol 1 ke arah mana? Ke arah Tangerang. Ke arah Tangerang. Saya nggak tahu sih soalnya nggak pernah naik Gojek, jadi pintu tol 1 mana? Kalau naik kendaraan sendiri kan ini gitu. Iya. Nungguin di sini nih. Di sini. Oke. Gue nunggu si bos lama bener nih. Apa? Tanya bukan ya mobil? Oh bukan ya? Oh sorry mas. Oh itu. Kalau orang men. Ya Pak.